Сылгоймӕгты моладзандоны абон байгом кодтой цыртдзӕвӕн сыгъдӕг зӕронд Ипполитӕн. Ацы цау баиу чырыстон бӕрӕгбонимӕ. Моладзандоны сбӕрӕг кодтой хъизӕмаргӕнӕг Елисаветӕ ӕмӕ Иннокеня Варварӕйы бон. Республикӕйы районтӕй ӕмӕ сыхаг регионтӕй аргъуанмӕ уырнӕг адӕм дӕсгӕйттӕй цыдысты. Цыртдзӕвӕн сарӕзта скульптор ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Соскъиты Владимир. Саргъуыдта йыл Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Леонид. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фыд Ипполит Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон у. Рухстауӕгыл ӕй нымадтой. Йӕ руаджы республикӕйы сарӕзтой нӕлгоймӕгты алайнаг ӕмӕ сылгоймӕгты моладзандонтӕ. Архимандриат Ипполитмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ цыдысты ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Уымӕ гӕсгӕ чырыстон адӕмӕн ацы цау стыр бӕрӕгбон у. Многие из нас не сподобились общаться с ним лично, но могли слышать из множества тысяч историй, каким он был, каким он был славным, добрым и сколько он принес на землю нашей Осетии Алании. Благодаря его молитвам и заступничеству открылись монастыри, многие люди приняли монашество, многие люди, которые живут в миру, но были у него на послушании, до сих пор стекаются в наши храмы с его именем на устах. Мы приехали, нас группа, приехали с города. Мах къордӕй ӕрцыдыстӕм Налцыккӕй. Абон ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъд ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон у, хур дӕр кӕсы. Ацы ран та адӕймаджы зӕрдӕ ӕрсабыр ӕмӕ барухс вӕййы. Тынг фӕрнӕйдзаг бынат у, кӕддӕриддӕр тынг зӕрдиагӕй ӕрцӕуӕм ардӕм.